Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan dan kami ta'zimi Kakanda Bapak Insinyur Haji Mahmud Yusuf dan seluruh jamaah, sahabat saya Ustaz Nidaul Islam, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasana paccaramae, Pak, siaga menit? 30. Iya. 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 Nappai melo sitengngana siddi. Bapak Ibu sekalian, engka dua tellu passaleng parellu lao pallebbang riolo alebbiretta maneng, nasaba uperhatikangngi dua tellu onrong, iya masalaewe seakan-akan dianggap biasa, padahal sitongenna merugikan. Narekko to mabbicara hakiki ri lalenna agamata. Aga iyaro? Nomoro siddi, sempajang sunna rawatib imunrinna sempajang issae, banyak yang tidak memperhatikan itu. Padahal ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasengngi lao ri Aisyah makkada, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, itu seakan-akan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Jadi, iyako meloki rekengngi paddekeng kali-kali, malam Lailatul Qadar itu kan khairum min alfi syahrin. Sekitar 84 tahun. Jadi, iyako massempajang sunnaki patanrakangngi monrinna issae, itu setara dengan melaksanakan sholat selama 84 tahun lebih. Sholat sunnah. Kemudian yang kedua, mega to uruntu pattarawe, iyako purai mattarawe aruwa rakanna, de nauwittiri. Langsung madde. Kecuali yang mau mengambil 20 rakaat, silahkan nanti selesai 20 rakaat baru witir. Tapi narekko de to talai 20 rakanna, iyaro aruwae mi rakanna, nanti kalau bangun sholat tahajud, bagi yang mau tahajud di bulan Ramadan, silahkan. Tapi yang tidak boleh adalah mengulang witir dua kali dalam satu malam. Makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko melo'i itimbang iya duae sempajangnge, kega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe naiya wittiri'e? Yase'i wittiri'e. Bikene weddingngi ipitte, kega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe naiya mawittiri'e, yase'i wittiri'e. Nasaba makkedai Nabitta, "Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah." Di riwayat yang lain makkedai Nabitta, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami." Di hadis yang lain Rasulullah mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Aja lalo na de muwittiri lalenna siwennie namo mani sirakang. Itu wasiatnya Rasulullah. Dan orang yang mendapatkan pahala yang sangat besar adalah orang yang melaksanakan sholat sunat witir. Makanya ubasengi, narekko puraki massempajang tarawe, na aruwami rakanna tajama, tapassukku-sukkuni wittirita, tapi yako meloki matu moto massempajang tahajud, tidak masalah. Yang penting tidak mengulang witir sampai dua kali. Mega tau makkeda, "Waseng wittiri, Ustaz, pattutu." De nagaga sempajang imonrinna. Alena mi makkeda. Alena mi tu makkeda. Makkedami Nabitta, "Akhirkan witirmu." De nakkeda Nabitta, de nagaga sempajang imonrinna wittirie. Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa patanrakang di luar Ramadan, dia langsung salat witir tiga rakaat. Tapi iya ko motoi massempajang tahajud, dena nawitiri. Itu Abu Hurairah. Ini yang saya wasiatkan. Jadi, makkeda mape nangka makkeda pattutu witiri e. Iyaro Nabitta nasuroki akhirkangi. Maknana, menurut pengkajian para ulama, makkeda nasaba engka sahabat pura massempajang sunna issa mawitiri. Nappa moto mati matahajud, berarti yang dimaksud mengakhirkan, iyanaritu mengakhirkan pada sholat fardu. Bettuangenna, aja muawitiri ko pura ko massempajang mangaribi, purapi issa. Itu sehingga mengatakan akhirkan, bettuangenna pura ko massempajang issa nappa mawitiri. Nah, ini penting saya sampaikan. Untuk yang witir ambil satu rakaat, boleh. Tiga rakaat juga tidak masalah. Lima rakaat bagi yang mampu, boleh. Tujuh rakaat juga bisa. Sembilan rakaat juga bisa. Biasa ki mawitiri asera raka? Hah? Iya, maega tellu di. Kalau di sini diambil langsung tiga atau dua satu? Oh, dua satu. Menurut pengkajianna tau panrita e, berdasarkan riwayat yang ada, narekko icukuki penjelasanna ulama fikih, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa lebih afdal, masaro lebbi, de nakkeda iyaro cocok, makkedani masaro lebbi narekko wittiri dua, kemudian ditutup salam, kemudian ambil satu rakaat. Iyanaritu diaseng dua satu, menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan lebih afdalnya langsung tiga. Karena kega na cocok, kega napa najama imang, iyanaro taccuri. Jadi kega menjadi kebiasaan di masjid kita, silahkan. Cuma kalau memisah dua rakaat tambah satu, niatnya itu bukan niat witir. Iya. Jadi aja takkeda usolli sholatu sunnatul witir rakaataini. Malah saulu itu malaika e. Makkeda wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Jadi malaika e maneng ke ganjil kedua. Genap itu. Makanya kalau dua rakaat itu dipakai saful witir. Ada yang pakai minal witri, ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkeda usolli sunnatal witir rakaatan. Iyaro. Sebab sirakangnge, ko makkeda, "De wissa iya mabbasara, Ustaz." Ya, bicara gini, wakkattai massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya, ko mabekko mopi akkeda bani dua rakaat mi jolo pun monri pero ciddi Allah. Maka ladda mana kunru ko dia mau disang iyaro. Iya. Yang penting tidak dimasukkan ke dalam takbir kalau dia pakai bahasa Bugis. Jadi niat e narekko depa ko ipabbicara ogi, aja ni pasi nipatama ko katabbere. Nasaba iya ko tama ko katabbere nipabbicara ogi nipalla-palang, napoloi katabbere. Iya ko laleng ati de naipalla-palang, pada saat dimasukkan ke dalam takbir, narekko to makkeda Allah, pada saat Allah, di situ kita berniat dalam hati, itu tidak masalah. Itu yang paling utama. Jadi, tapi bagi yang lancar, iya mi ko de na lancar, yolona natonroi. Tabaca memang ni jo niat e, nappaki solli, Pak, malampe ladda si matu. Allah. De na melo leppang. Pak, nappai mappattuju. Ya, kira. Itu yang penting. Kemudian, engka toro nak wangkalinga sumbangan donatur tetap dibayar sekali. Iya ko iya aja. Iya. Aja na satu kaligus. Makkeda 50 sebbu siuleng, langsung nawaja 600 sebbu. Misalnya, langsung nawaja napalunas. Kalau saya jangan. Sikanja-kanjana setiap bulan. Nasaba iya tu donatur tetap e sitongenna meloki beribadah istiqomah. Paham ya? Meloki makkasiwiang istiqomah. Na iyaro tau makkasiwiang istiqomah engka dalelena. Makkeda Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iya mi ko tacicengi, ciceng mi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibbua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sabbu daripada subuh-subuh mallo lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleppe mapasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaeka. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na dua sabbu mi, iya ko perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene weddingi, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sakka e gare. Ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Iya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Iya ko 1 miliar siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar, di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Taala masing-masing 50%. Impe kada illau doang ni kasiasi. Namanya kan nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangeng 50 sebbu mata pala limanna. Sangai kapake, iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iya anu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5 sebbu mabbere, maladde pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. De to gaga ko pangkajene, de gaga ko kummero kampung na. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Marippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre we. Ka tellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. "Man shalla sholatil isya'i fil jamaah." Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Mana setala? Kan makkiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Apalagi nomor enam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Gitu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajang ni. Bagi yang tidak bisa, iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigi'e. De nalao masigi'e, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigi'e, rewe siko mani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi'e, nasalena massikkiri. Nappai 10 mani, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tania iktikaf saja tu, letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto baineta, tau lao masigi'e monro, pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi ya kok iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mo pinasa wae de je gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jadi aja tamacigau makkeda beje tattamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ero tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko warang-parang, tania. Iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, ai de. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, ai de. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu pura ko Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga nasa Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tata idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malallu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pangelli. Setang iya tu. Tania pangelli iya tu. Tuli engka micenga-cenga macenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napake dalleki, niga napake lori, de nakkeda pake dalleki, iyami lodongi. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi tae, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, makaplak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarama. Sininna ustaz e ko engka kadagi baca-baca paddoangeng sogira, tappa engka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji nangka iya makkuku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro mi tu. Lima ni otona na iya aku iya unri melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na babettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu pura natoroi Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasela makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang. Majami ko de to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, Pak, ke de galakna tae makkareso nasogi, de nagacca yolo sogi patasi. Lettu ha tette 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Maderri lalo poleanna de nagenna napake mangoposokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Itu gede. Magi na de bakkai de napakkisaui tapi de to nako ko Pangkajene. Ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallellu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namokko ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talla fotona padangkange. Ya, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lalu cilengangnge de nalisari. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. De gaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda, "Ya lebbi kami pabbereku de, abberemui." Nanessa Puang Allah Taala, parewakki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, tite dicellai soro tama. Sampai galadde iko iya. Itu kata. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Ismail de gaga. Iya. Jadi upasangi, kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Tessangi Puang Allah Taala matoro. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda kamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala matoro. Iya na uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tauwe. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massuleka tuli tajangi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau donni okoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi, setang iya sakireng. Sakireng ya. Ah, tapi aja takkeda, kesere'na sopodanga nasa, maje pe namake ga tau madosa sessora malangi ko puranya sakira setangnge. Makkeda ka iya tu tau makkibua e dosa dua, engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang, nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang si je pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia iya sakira musalahkan mopi. Nena gaga yulle pigau ini. Iya je mo setangnge matu na protes toki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, tu ko kesaddengi napassunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, de ga ako nanre balao, suro maddara nasai, ako serrangi, suro lo mabbalu nasai, ako de entarala ko to bangkaro. De je kami najama. Iya tau de kan napassunna iya tu. De gaga sisa me pura kada ancaji anu ko nasa aja bawa napa kumaniro. De gaga, itu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de naga napassunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to gamo dele, yang penting masalah pappai nangka yonri massempajang selesai. Ya napassue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi itu. Cek na boleh melo ipakanjaki terutama tu makkunrai matanre menti tu napassunna makkunrai. Matanre itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na boleh melo ya motoro makko pakaian tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasa na golong-kolong de to. Dega, iya makkunrai tu dega tuli melo berubah. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih. Jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pite. Lawita. Namodo cilik ku tumbi tapi jaga ko acara maka. Iya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibuka teh. Yang kedua, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopae. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, sada tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkeda na de'pa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iya corini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pi tama wette. Engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu mi remme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat kuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tidak engka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre, nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakahnya luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.